Hello, jotono no phung kaham. Ani Facebook nai tongnai ani joto takhuk tei bukhuk song. Norokno puila tini jotono no ani khulumung. Tai have a blessed Sunday. Norok jotono siwo miya YTF bai kaisa ringjak, sini kaisa khanani je program ni twi yakhaba sini khana Gumoti Hangkorni je district magistrate ni joto Gumoti ni joto officials tongmani abono twi bebakno official ni bebakno lockdown yakhaba shutdown khainani bagwi. Aboni bai kwbangma borok confuse wngwi tini ano kwbangma borok phone khai hoka khana tamungno khana watwi rok phaikha hwnkhe boma hai khainai. See, I will just like to remind to all the people that chwng jephuru Bilonia thangphuru bahaino chwng aphuru watwi, watwini bisingtwi phano chwng jotono chini protest chwng khailaikha. So, abo bai ang tabukbo koinai khana watwi phano wngthung, satung phano wngthung, no matter what. Je chini decision namani, abo chwng jotono je miya decision ni bisingtwi abo chwng khainai. Because chobani bagwi kunu watwi satung nangya. So aboni bai I urgently request everyone not to get any confused, kebo confuse wngya tei chwng khanani chini je decision najakmani abo fulfill khainani bagwi norokno jotono taisa hainai kobong rwnani bai se tini live video ma phaisio. Because kwbangma borok confuse wngwi swngkha bahai wngnai da wngya da amhai rok. So aboni bagwi just get ready yourself. Je chini decision najak miya, a decision no tongnai, kuno change wngya. Let us see, let us hope for the best. Chwng uansugo je chini khanani, chini o lockdown yakhaba shutdown khainani o Gumoti Hangkorni joto offices abo norok jotono confuse wngyawi jotono phainani ang uansugo. And kebo judino abono confuse wng tong hwnkhe norok jotono khoroksa tei khoroksano sa tinini bisingno koktwma rohordi, koktwma rohorni bisingtwi pura je jani jani area o chini representatives tongo, honorable MLAs, honorable EMs, honorable MDCs borok tongo, borok bai kwrwngwi khana bahai khe phainai phaiya, borok bai kok salaiwi jotono phainani bagwi jeta kunu confuse wngyawi and norokno chwng jotono sajak koitani bisingo chwng yang thana nang, bak soina nang, norok abo jotesto sio, aboni bagwi tai aro tai kunu kok kwtal kwrwi. Ang koinai joto at least khana time ni mote je jora rwjakmani, a jorani bisingno phai sopaina bagwi norokno ang koijao. Because time is very precious chini bagwi. So aboni bagwi ang koinai, chwng aro kebno leryawi, kebno naisingyawi, kebo naisingjakyawi, jotono time ni mote phainani bagwi norokno ang kobongmung rohorjao hai se. Karon jora belai no kesep, jora kebno naisingwi tongya. Jorani bisingo jotono chwng phaiwi khana jotono chini protest yo thangnani bagwi norokno ang kobongmung rohorjao. Specially ang koinai chini Gumotini joto Tipra Motha, YTF, TWF ni joto warriors, warrior jiksongno norokbo jotono clear, clear message mankhana and joto south ni mankhana, joto even aboni bagwino kebo judino aro miscommunication wngwi tong hwnkhe chini aro block presidents tongo, district presidents tongo,